Buď stát tady. Ja, dobre. Čakám konsultanta teraz, ukáže všetko. No, to chci A keď všetko bude v poriadku, budem čakať, keď povieš prebač. Lebo tak nemôžeš rozprávať. Nemáš. Tu zaplatím. Nemáš, jdeme. Máme zaplatiť. Nemáš účtenku. Teď jsme viděli zpětně 10 Pošli k účtenek. totke. Dívej se na to, podívej, nemáš tam ani pivo, ani to věčná. V smysli, ja, blядь, все prebил. Nemáš tam pivo, nemáme na tu náladu. Čo Jdeme. robíš? Ještě docházíš do pělivo s kamarádem. Čo ty robíš? Čo- Češ a kradeš, vole. Čo A ještě kradem? budeš držet Čo ruka. kradem? Ona neskoušej, to tě prostě pohubu starý, vole. Я никам не пойдем. Не можешь там полицию. Будем чекать полицию. Keď я не увидел, то не можешь так робить. Kamaráde, chceš do držky teď nebo až potom? Не можешь так робить. Keď я не увидел, я заплатим. Я вам Co заплатим. zaplatíš? Nemáš zaplacení nic. Я никам не бегнул, я не увидел то. Я расправил, я чекал камарата. Nemáš zaplacený nic. Prošli jsme s kradeným zbožím. Ako nič. Rozumíš tomu? Prečo ty tak